No permitas que el miedo cierre tu boca, atenace tu corazón y amordace tus pies. Estás hecho para mirar de frente al mundo, derrotar la mentira en la batalla de la vida, quitar la máscara a los lobos vestidos de cordero y proclamar la verdad con argumentos de acero. No tengas miedo a vivir con las alas desplegadas, surcando con audacia vientos y cielos. Brota fuerte rompiendo la dura tierra y crece robusto en el bosque del mundo. Sé ola gigante con cresta de blanca espuma y cabalga hacia la costa anunciando un tiempo de liberación. Transfórmate en un terremoto de pasión, de inteligencia, de pensamiento enérgico y libre. Si quieres ser fermento de la masa del mundo para ofrecer pan a los hambrientos, debes, en primer lugar, construir un poderoso dique y embalsar el agua del río salvaje de tus impulsos para regar los campos sedientos, abastecer las grandes ciudades, convertir la energía en poderosa luz desveladora de la verdad oculta. En segundo lugar, saber que la cizaña y el trigo están juntos en la misma cosecha y tú con tu penetrante visión llevarás al fuego la cizaña y repartirás el trigo a los pobres para saciar su hambre de pan y de justicia. En tercer lugar, no actúes nunca locamente. Piensa, reflexiona, ausculta el mundo para escuchar sus latidos y después, solo después, actúa astuta, cautelosa y decididamente, rompiendo los ciclos y entramados de la mentira enmascaradora de la verdad. Te esperan momentos difíciles, pero sentirás el infinito gozo de sembrar el mundo de vida, siendo profeta de la verdad cimentadora de la dignidad y de la vida.